כאלה בין תואר היא סיסטמות לבין קריאס התאירו הקופונים, סבתא ההירוע, אז בשעס קריאס התאירו, בשעס קריאס הסיירס הדיברויס, יש שתית מין ומקוק ענקי דספר תאירו. נוכל זוקטר, אז מפושק שתית, ויער העום ויינו, ויימדו מי רחק. עד הפולק עוד גזן, סגלו סליקוס, ומביינו, וזה עם שתיים פולוויין, סבלת מיל. את השאל הזה מסמין ביינו, אז פושל יינו מיינת, אז הם יראי את פנות, יריזם. אבל דוס איזה כניסיין לחיל, ובאי לשתי ויימדו מי רחק, ואיס מדוח הזה, אם זה חלבגש צויגה פונזרות. אז זה מרשי להם, יינו מיינת, זה הם גציטרת. אבל פושל פשט מיינת, אז הם תקריא את פנות. איזה ריב לזוק דרבן, אז סמיין זה מגריד פון עוד נרוכניס. אז יום גזן, גט מחקאית, ישוין ויינו, אס גבורן עתנו אס חי, עלי פון לבדיקאית. אז אם זה מזן לקוס, אם זה גריד זה אנדר מדרגת נרוכניס. נוכר ריב דרבן, וגזום תיל, אי זוק דצמח צדק, אי אי בי אמרות גבוס, דה כויח תילם, ומיפל זה פועלם בשמי רואים, ואו דה זה גזוק אין ידע צייט. איזה ידע צייט מיין? בחי לא ידע תוג. זו די אביסן, אז מזמורי תילם צברכת על המחיצס, וזה גם באילו יחד, אילו און קיין שטלונג און דער זיין משטאַטייער פאר דיין נאָמען דער פסוק יתילן דער מסמעל יתילן און דער זיין פויל זער פון וואס מיט חסד אוברעכן און דין נאָ מיט חסד אוברעך די וואס אין דעם שמשל דא אז דאָ פריער יאר און מיינט אַ מזעט די קוס ליט מיט זיך פונאַרט ומקום צהכר ודגן רוכניס. ונוכל רדווק מזון טילם עטילם פויות גבלדק בשמי מורה. איז בברנק, אז דר שטיקל צמח צדק, אותי גזוקט, אין ההמשך פון המייסה, ואוסי גשן אין שנס טוף ריש חס, אז תשרי אין צמח צדק גבין זה אומדיק, ואולי הגזרן הגזר אין הימו. אין יש גבוס וסיטון, איז זיין, אין גבולט סך, עד אלטה רבי, ואין זיין, זון סך, בעדוויזן סיין, אין אי כן פועל. דה שווה, דה מידלרם, עד סך בביזן סיין, ואין אין גזוח, סיס טק, אז זה יש שווה, דה זיין, אבא סניש גחס מיט, ודה בטן ובטן. סגר קומין, איסו חג, עד דה גהיסן סיין, Menschen sollen äußern und tillen jeden Tag den ganzen Tillen. Noch ich gewähne, noch hat erzählt, und wir sollen sagen, und er hat sich gelassen, ich will dir lassen wissen, wen wir können aufhören. Die Kiste ist gewähne 53 Tage später, und das hat mich sehr gut erzählt. Wie er sollte gewusst, und er sollen tillen, weil Simchas Teile und seine Seele verwiesen sich zu ihm. Ich habe es mal gesehen, im Alter Eben zu negieren, und seine Seele, der Alter Eben sich verwiesen zum Zewach Zed. Und er hat ihm gesagt, als Kreuz Schell Brache darf man aufheben ein Treffer vom Tisch. Dober am Melechs Kreuz Schell Brache, das ist Sefer Tillim, hebt auf ein Mensch, הטפח. זה הייתה טויפה המנש הטפח. זו, זה ריבה, זו סמך על המיניס, זו מטילים בדריים 50 טק, ונגזירה ואת בוטל בן. ונוכר, אתם צריכים לצייר לגזוק, ואות מגבוסת, דקויח ונטילים, ואות מזה גזוק אלמו. is der alte Rebbe sagt, der Koich von Tillim ist, weil es hebt auf ein Mensch an Tefach. Das heißt, weil Tillim ist eine Sache, was in der Eure
the nefesh mefen an ander zach geschim beruach hakodesh und dober melach is a libon shel yisrael lazev de shlo hakodesh was me bring den da dot in the same in the tilm von all the yes of yitzel don't break my stickel shlo hakodesh as in jdo azazar mit tilm der was will sich verwegenen zum ewigsten soll sich verwegenen in sefer tilm was sie bringen don shirin bis ich pachois und ba koshes lich und mechila sagt der Bedevis, wo Tana nachher sucht zum Ewigsten, soll er es sagen, Shiro, uwe Zimro, mit Kavono, uwe Nachas. Und das ist der Pshat. Also wie der Bezett und die Kuss, weil er nur ein Ritzig, ist er mir sagt, Tillim, und mir seht, Shiro, mit sich Bachais, und Koshes Mechila, Das Licht ist jemals, es wird an Besetzung der Kuss und Mensch wird aufgehoben an der Tag.